Ашьыжь Аҟәатәи ахшараиурҭатә ҩнаҿы еизеит октиабр 22 рзы ииз, аха зыԥсҭазаара иаразнак иҿахҵәаз аӡҟы иҭаацәа, иуацәа. Дара ирҭахын еилыркаарц аҳақьымцәа рҿы згәы бзианы ииз ахәыҷы иԥсра зыхҟьаз. Аус аилыргаразы ахәышәтәырҭахь даԥхьан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов. Иара асаби иҭаацәа дырзыӡырҩит, иҳәеит иҟалаз ахҭыс азы аҭҵааратә усура шымҩаԥгахо. Ахшараиура иазыԥшыз Гәында Быҭәба Аҳәба Аҟәатәи ахшараиурҭахь дааит октиабр 18 рзы. Аҳақьымцәа дангәарҭа ашьҭахь, макьана ахшараиура иаамҭам ҳәа лаҳәаны аҩныҟа даушьҭын. Адырҩаҽны, октиабр 19 рзы, ахшараиура иазыԥшыз аԥҳәыс еиҭа ахьаа анлызцәырҵ, ҩаԥхьа ахшараиурҭахь дааит. После 12 хшара длоуеит рҳәеит. Аиеи, бзиоуп, после 12, уажәымзар уажәы, всё нормально, зегь бзиоуп, зегь кәаԥӡа ҳаауеит, каждые 2 часа аврач ҳалзасуан. Хьаас иҟашәымҵан лҳәеит, дкәаԥӡа дыҟоуп, ҳлыхәаԥшуеит, ҳалхылаԥшуеит, зегь бзианы ицоит лҳәеит. Убыс шырҳәоз ашьжьымҭан ҳанӡа ҳтәеит. Ашьжьымҭан аныҟала, длоуӡом рҳәеит, ицәгьоуп, надо рҳәеит, кесарево. Ахшараиурҭатә ҩны аҳақьым хада лхаҭыԥуаҩ лнапынҵақәа назыгӡо Асҭанда Бигәаа лажәақәа рыла, ахәыҷы икапан ахьдуз аҟнытә иӡбан дыԥҟаны лымхра. Полагалось, что роды пойдут физиологически, через естественные родовые пути, но там предполагался крупный плод под вопросом, и в связи с этим на полном открытии было констатировано, что через естественные родовые пути она родить не сможет, так как было несоответствие между размерами плода и размерами таза беременной женщины. В связи с этим было произведено кесарево сечение, извлечён крупный плод, 4600, закричал сразу, на 7-8 баллов. В послеоперационном периоде в течение 2 суток ребёнок чувствовал себя хорошо. Ҩымш асаби уи ицәшәартә дыҟамызт, игәы бзиан, аха ахымш раан аҳақьымцәа игәарҭеит уи иҭагылазаашьа аҽшаԥсахыз. Ҳтәылаҿы ахәыҷтәы реанимациатә ҟәша ахьыҟам аҟнытә иаҭаххеит Аԥсны анҭыҵ игара. В конце третьих суток состояние его усугубилось. Детские врачи констатировали необходимость транспортировки его в реанимацию, так как у нас нету специализированных реанимационных отделений, обычно этих детей переводят за пределы Абхазии. Ну, а там в дороге ребёнок скончался. Ахмш аҽны ахәыҷы цәгьала дыҟоуп ҳәа ателефон асааҭ 3 зны инеины иларҳәоит, ихьыз ҳаздырӡом, дышәыман шәца ахәыҷы ҳәа. Ҳашьжьымҭан ҳааит, хәыҷгьы даҳдмырбаӡеит, быстро-быстро рҳәан, иаразнак адәы дылаҳәан, амашьына скорый дцаҵаны, ахәыҷы аграница аан дыԥсит ҳәа ҳарҳәеит. Даҳгеит, даҳжит, аекспертиза уи аурысцәа роуп, ҳа иҳаздырӡом, ҳхәыҷы днаган даҳжит, аха апричина. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр идҵала асаби иԥсра зыхҟьаз аилкааразы ихацыркуп аус еилыргара. Ахшараиурҭатә ҩны аҳақьымцәа Лашәриеи Ҭыжәбеи аамҭала русура аҟнытә рхы иақәиҭтәуп. Альбина Жьаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.